Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕнынц хабӕртты студи Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Экономикӕйы уавӕр фӕцудын ма бауадзын, ссарын ын ног гӕнӕнтӕ къабаз ахсджиаг фарстатыл ӕрдзырдтой Советы ӕмбырды йӕ хатдзӕгтимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ дӕсныйад социалон кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ профессионалон бон, раарфӕ сын кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны горӕтгӕрон районы, уым архайынц дыууӕ скъолайы рацарӕзтыл. Ног ахуыр аз хуыздӕр уавӕрты ахуыр кӕндзысты иу мины скъоладзауӕй фылдӕр. Регионы инвестицион гӕнӕнтӕ, финансон бындур фидаркӕнынад, стӕй республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты фарстатыл ныхас цыд экономикӕйы ӕмӕ инвестициты советы ӕмбырды. Амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Абон бӕстӕйы экономикӕйы архайд цӕхгӕр фӕивта, уымӕ гӕсгӕ ног уавӕрты экономикӕйы архайд цӕмӕй ма фӕцуда, уымӕн аразын хъӕуы алыхуызон гӕнӕнтӕ, загъта Сергей Меняйло. Республикӕйы ныртӕккӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн ӕххуысы гӕнӕнты тыххӕй радзырдта экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр. Куыд загъта, афтӕмӕй инвестицион проектты хыгъды ис фараст Цӕгат Ирыстонӕй дӕр агропромышленнон комплекс, туризм ӕмӕ спорты къабӕзты. Ӕххуысы гӕнӕнты тыххӕй адӕмӕн информаци парахат кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дзы пайда кӕной. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон у ӕххуыс кӕнын сӕ царды сӕйраг куыст кӕмӕн у, уыдонӕн, социалон кусджытӕн. Цӕгат Ирыстоны социалон лӕггӕдты къабазы фӕллой кӕны 3000 адӕймагӕй фылдӕр, уыдонӕй авдсӕдӕйӕ фылдӕр лӕггад кӕнынмӕ адӕммӕ цӕуынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Социалон кусджытӕн раарфӕ кодта Сергей Меняйло дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕг кадджын уавӕры схорзӕхджын кодта къабазы хуыздӕрты. Дыууыны фондз социалон кусӕджы райстой кады гӕххӕттытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй къабазы кусджытӕ цы зындзинӕдтӕ ис сӕ куысты, уыдоны сӕрты ахизынц ӕнтыстджынӕй, адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ ӕвдисгӕйӕ. Вы относитесь к той категории людей, да, которые проявляют заботу не только о своих родных и близких, но проявляют заботу о тех людях, которым она нужна. Не каждый человек способен быть добрым, быть милосердным, быть благородным, прийти на помощь не тогда, когда его об этом попросили, а прийти на помощь тогда, когда эта помощь кому-то нужна. Поэтому огромное вам за это спасибо. Йӕ дӕсныйад зӕрдӕйӕ чи равзӕрста, уыдонӕй иу у Уалыты Иринӕ, лӕггад кӕны фӕкӕсынхъуаг адӕмӕн. Удуӕлдайӕ кусы, йӕ зӕрдӕйы хъарм не вгъау кӕны карджын адӕмӕн. Фӕлтӕрджын специалисттимӕ фембӕлдысты нӕ уацхӕсджытӕ. Галина Ульянова, здравствуйте. Уалыты Иринӕ ӕрбацыдмӕ Галинӕ Семенюк ӕппыныдзух фенхъӕлмӕ кӕсы ӕхсызгонӕй. Галинӕйыл цӕуы 79 азы, цӕры иунӕгӕй. Йе нӕниздзинад зӕрдӕхсаинаг у, уыд ӕрхъулайы ӕмӕ йын ныртӕккӕ ӕххуыс кӕнын у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. 164 на 77 и пульс 78. Канд туджы ӕлхъывдад сбарын нӕ, фӕлӕ ма хостӕ ӕмӕ хойрӕгтӕ ӕрбахӕссын сылгоймагӕн зынгӕ ӕххуыс фӕвӕййы хӕдзары рафснайд дӕр. Фӕлӕ уымӕй ахсджиагдӕр та фӕлмӕн ныхасӕй ныфсытӕ ӕвӕрд. Уалыты Иринӕ социалон лӕггӕдты ис 18 азы. Уыдонӕй фӕстаг фондз азы адӕмӕн ӕххуыс кӕны сӕ хӕдзӕртты. Я когда к ним прихожу, открывается дверь, они с улыбкой меня встречают. Мне это очень приятно бывает. Они меня ждут. Мне нравится помогать людям, встречаться с людьми, разговаривать с ними, общаться. Когда сопровождение, мы идем рядом, я вот держу свою получателя социальных услуг за руку, и вот как будто бы я вот с мамой со своей вот иду. Я в нее влюбилась. Что мне надо, как мне надо, безоговорочно. Там не просто вот вторник, четверг, ее посетительские дни. Ей позвонишь, вот у меня вот это вот случилось, там вот оборвалось или там что-то такое. Она уже, значит, мне звонит, что во столько-то буду. Йӕ ацӕргӕ хӕлӕртты куы бабӕрӕг кӕны, уӕд та атагъд кӕны профилон центрмӕ. Социалон лӕггӕдтӕ чи исы, уыдонмӕ арӕх сӕвзӕры фарстатӕ. Кусджыты хӕс у аиппытӕ иууылдӕр аиуварс кӕнын. Сылгоймаг йӕ куыстыл ӕнувыд кӕй у, уый дисы ӕфтауы йе мкусджыты дӕр. Она обслуживает около 12 получателей соцуслуг. Все они очень довольны работой Иры. Она добрая, отзывчивая, она терпеливая, и получатели социальных услуг очень ее любят. Дзырдӕн, Ирыстойнаг районы социалон лӕггӕдты центры кусы 59 специалисты, ӕххуыс кӕнынц 5000-мӕ ввахс адӕймагӕн. Уыдонӕй 760 лӕггӕдтӕ исынц хӕдзары. Инвалиды, многодетные семьи, семьи, потерявшие кормильца, все они нуждаются в помощи наших сотрудников. Это очень важно, когда тебя ждут, когда нуждаются в твоей помощи. И благодаря вот помощи наших социальных работников люди чувствуют себя, ну, как бы нужными обществу. Республикӕйы социалон къабазы кусджытӕ сты 3 минӕй фылдӕр. Иринӕ ӕмӕ йе мкусджытӕн бӕрӕгбон у алы бон дӕр, уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн ӕххуыс кӕнын у ӕхцондзинад. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны инфраструктурон проекттӕ ӕмӕ арӕзтады комплексы фарстатыл ӕрныхас кодтой Уӕрӕсейы арӕзтады министры хӕдивӕг Юрий Гордеев ӕмӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг уӕлдай ӕргом аздӕхтой, сӕрмагонд паддзахадон программӕтӕ регионы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ. Сӕ фӕлгӕты республикӕйы арӕзт ӕрцыд автомобилон фӕндӕгтӕ. Федералон программӕ «Сейсмика»-йы руаджы 2021-2022 азты республикӕйы фӕзындзӕн фондз объекты. Ӕмбырды архайджытӕ ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у, регионы разамонӕг Сергей Меняйло федералон ӕмвӕзадыл цы хъуыддӕгтыл баныхас кодта, уыдоны райрӕзтыл бакусын. 2022 ӕмӕ 2023 азты 2,8 миллиард сомы рахай кӕндзысты Беслӕны, Мӕздӕджы ӕмӕ Кировы районты авд объекты райрӕзтӕн. Ныхас цӕуы донцъирӕн, дондзӕуӕн ӕмӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн системӕтыл. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады комплексы модернизациты Цӕгат Ирыстонӕн ахсджиаг фарста у. Дзӕуджыхъӕуы фыццӕгӕм поликлиникӕйы бындурыл кусы паллиативон ӕххуысы бынатмӕ цӕуӕг бригад. Медиктӕ ӕгас республикӕйы лӕггад кӕнынц 30 сывӕллонӕн. Дохтырты къорд фӕлтӕрджын специалисттӕ. Уыдон хӕдзары фенынц чысыл пациентты, ӕххуыс сын кӕнынц сӕ ныййарджытӕн. Медицинон кусӕндоны куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахӕм бинонтӕн фӕхъӕуы ӕрмӕст ныфс бавӕрын. Необходимость в этой помощи, конечно, нужна была. Вообще сама по себе паллиативная помощь – это помощь детям, улучшить качество их жизни, которая, они попали просто в жизненную ситуацию, связанную с тяжелым заболеванием. И вот чтобы мы улучшили качество их жизни, была сформирована вообще вот эта неотложная помощь. Соответственно, в эту бригаду вошли и психолог медицинский, и реабилитолог, и врачи, специалисты, это и неврологи, и ортопеды. Сывӕллӕттӕн паллиативон ӕххуысы бригад фӕзынд регионы федералон программӕйы фӕлгӕты. Медицинон кусджытӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕрды кӕронмӕ ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыцы сывӕллӕтты нымӕцыл бафтдзӕн. Кусӕг къорд алы сабиимӕ дӕр архайы хибарӕй. Есть такие дети, которых мы не увидим в школе, которых мы не увидим на улице. Это дети, которые находятся постоянно рядом с медицинским оборудованием, которые не в состоянии самостоятельно дышать, самостоятельно принимать пищу. Все они нуждаются в дополнительных медицинских изделиях, которые как раз-таки облегчают их жизнь. Вот этими медизделиями мы и готовы заниматься, обеспечивать детей. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы скъолаты бындурон цалцӕг. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц Камбилеевская ӕмӕ Ногиры. Аразынмӕ бавнӕлдтой ӕрӕджы, фӕлӕ сын бантыст бирӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Камбилеевскӕйы фыццӕгӕм скъола нымад у нӕ республикӕйы егъаудӕртӕй иуыл. Ам ахуыр кӕны минмӕ ввахс сывӕллоны. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд нӕуӕдзӕм азты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой майы. Ныртӕккӕ уал ракалдтой рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ, ссыгъдӕг кодтой къултӕ ӕмӕ аластой бырӕттӕ, бавнӕлдтой сӕрдӕн куыстытӕм. Ивынц бӕстыхайы сӕр дӕр. Абон нӕм кусы 30 адӕймагӕй фылдӕр, иуылдӕр сты алыхуызон специалисттӕ, къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафӕм, алцыдӕр цӕуы графиктӕм гӕсгӕ. Мӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ нӕ куыст разына. Егъау куыстытӕ цӕуынц Ногиры дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Объект у 5000 квадратон метры. Кусджытӕ пайда кӕнынц нырыккон ӕмӕ хӕрзхъӕд арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Ежедневно у нас только разнорабочих у нас работает на данный момент 15 человек. У нас техника работает, ну, две кровельные бригады работают у нас, ну, инженерные сети тоже выполняются, сантехники, электрики, все работают вроде. С утра до вечера. Аразджытӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц афонмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ горӕтгӕрон районы администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй цӕттӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрмӕ дӕр. Школа в Камбилеевке состоит из двух блоков. Мы ремонтируем только пока один блок и разрабатываем проектно-сметную документацию на строительство вместо второго блока. То есть второй блок, вот четырехэтажное здание, оно ремонтироваться не будет, поэтому часть учащихся мы разместим в этом блоке. И если не будет хватать мест, то в Камбилеевке есть девятилетняя школа, часть из этих учеников пойдет туда. Если у нас будет какой-то хотя бы небольшой срыв, то в Ногирской школе, в другой уже капремонт завершен, мы его 1 сентября будем уже открывать эту школу, дети смогут перейти. Горӕтгӕрон районы кӕцыдӕр скъолаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн кӕронмӕ сӕххӕст кодтой. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз сцалцӕг кӕндзысты фараст ахуырадон уагдоны дыууӕ федералон программӕйы фӕлгӕты. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Архонкӕйы станицӕйы сӕйраг уынгтӕй иуы фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн бынат. Парк ныртӕккӕ аив кӕнынц, куыстыты фыццаг хай кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Территорийы ссыгъдӕг кодтой быронӕй, акалдтой зӕронд бӕлӕстӕ. Арӕзтад фӕуынвӕнд кӕнынц фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Стыр куыст у, зӕххы куысты бирӕ сыгъдӕг кӕнын нӕ хъуыди. Бынӕттӕ сцӕттӕ кодтам, мӕхуыдтӕгӕй уынут, тракторы куыстӕ дзы бирӕ и. Хур ӕрбаластам, бирӕ хур ӕрбаластам. Алцыдӕр, цементӕн дӕр, материал нӕм алцыдӕр ис. Мах мӕнӕ ацы паркы, цӕмӕй дзӕбӕх уа, схорз уа мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕм улӕфой, хӕуины хӕйы тыххӕй чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, чидӕриддӕр баххуыс кодта, се ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Мах та, куыд мӕнӕ цӕрджытӕ, афтӕ райгонд стӕм кусджытӕй дӕр, алкӕмӕй дӕр. Архонкӕйы ӕхсӕнадон бынат аив кӕнынц проект горӕты ӕнцонвадат цардархайды фӕлгӕты. Уымӕй уӕлдай ма горӕтгӕрон районы дыууӕ хъӕуы фӕзындзӕн хиирхӕфсӕн бынӕттӕ. В прошлом году провели голосование из шести объектов, из шести разных сел. У нас победители по итогам голосования оказались это в Ногире общественная территория, в Архонке общественная территория и в селении Ир. Вот. В Архонке сейчас, в станице Архонской уже закончены земляные работы и обустройство бордюрного камня. Туда выделена самая большая сумма в пределах 7 800. Она одногодичная. В других селах, это что касается Ногира и селения Ир, там двухгодичная программа. На Ногир в этом году 3 миллиона 50 тысяч и на Ир 2 миллиона 700 с небольшим. Аивадон куырдадз «Портал» сарӕзта ӕрмдӕсныты армукъа хиконд. Ацы хатт ӕрбангом кодта дыууын ӕрмдӕсныйӕ фылдӕр. Уыдонӕй алчидӕр бацархайдта уазджыты сцымыдис кӕныныл, йӕ курдиат ирдӕй равдисыныл. Цалдӕр бонмӕ армукъа бабӕрӕг кодтой сӕдӕгай адӕймӕгтӕ. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта аивадон мадзал ӕрмдӕснытӕм дӕр, стӕй уазджытӕм дӕр, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Дыууын ӕрмдӕсныйӕ фылдӕр ӕмӕ сӕдӕгай уазджытӕ портал зӕгъгӕ сфӕлдыстадон лабораторийы и дӕсгай фӕзы, сӕракӕй конд дзауматӕ, ӕлыгӕй мигӕнӕнтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ аивгӕнӕн цымыдисаг гӕрзтӕ. Наталья Волочкова ссыд Налцыккӕй, цыппар азы дӕргъы аразы сылгоймӕгтӕн хызынтӕ. Йӕ куыстытӕй иу иннӕйы хуызӕн нӕу, иуылдӕр сты иугӕйттӕ. Мы стараемся отразить как бы образ Кавказа и женщины-горянки. Вот поэтому как бы использую вот в сумочках также иллюстрацию вот по этому поводу. Стараюсь повышать свое мастерство, как бы сейчас много всяких технологий, вот стала использовать сублимационную печать. Хочется порадовать женщин, чтобы они были нарядными, модными, красивыми и несли, ну, свое лицо. Фенӕн ма дзы ис ӕнӕниздзинадӕн ӕнӕмӕнг пайда хойрӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзалы фӕлгӕты ма ис дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕм дӕр бацӕуӕн, бацархайын алыхуызон викторинӕты. Вот загадку задаем. Кто отгадает этот предмет, заберет. Много лет прихожу на Хиконт, на ярмарку ремесленников. Это такой самый простой способ приобрести какие-то сувениры себе и близким, запастись подарочками заранее. Вот. И здесь проводятся еще мастер-классы. И, в принципе, такая атмосфера очень позитивная, объединяющая вот сообщество. Ацы аз армукъайы ӕрцыд ивддзинӕдтӕ, дӕрдтыл апарахат ис. Ам гӕнӕн ис канд зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзаума балхӕнӕн нӕ, фӕлӕ ма рӕстӕг пайдаимӕ арвитӕн. Мадзал аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ армукъайы сӕйраг нысан у баххуыс кӕнын ӕрмдӕснытӕн сӕ курдиат ирддӕрӕй равдисынмӕ. Мы эту ярмарку сделали более масштабной, ну, привлекли большое количество музыкантов дополнительных. Вон там у нас за площадью у нас сейчас, за площадкой у нас сейчас происходит ковка металла. То есть там можно покидать топоры, сковать себе нож. То есть мы решили расширяться, то есть вышли уже за пределы. Чтобы ярмарка набирала свои обороты, мы должны это делать уже не просто, что мастера стоят, а чтобы это было целое шоу. То есть если человек не хочет там что-то купить, да, у него нет, например, какой-то цели купить подарок или себе что-то, но он может сюда прийти, просто провести время, посмотреть, как здесь все происходит, и может он, если даже сам мастер, понять, что здесь можно прийти реализовать себя. Сӕрибар ӕрмдӕсныты армукъа Хиконд ныр арӕзт ӕрцыд ӕстдӕсӕм хатт. Мадзал аразджыты фӕнды сӕ куыст апарахат кӕнын. Уый хыгъд бацархайын фӕсидынц сыхаг регионты минӕвӕрттӕм дӕр. Ахӕм армукъа ма арӕзт ӕрцӕудзӕн июлы мӕйы. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бонӕн хатдзӕгтӕ скӕндзысты ме мкусджытӕ. 9 сахатыл ӕз та уын зӕгъын хӕрзизӕр.